إلى حضرة النبي المصطفى. الفاتحة. صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله إن الله غفور رحيم. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. نعيد بما لسبيل حمد الذكر لا إله إلا الله. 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 إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله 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 إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلهي أنت مقصودي ورضاك ومطلبي وعظيم محبته. إلهي أنت مقصودي ورضاك ومطلبي وعظيم محبته. إلهي أنت مقصودي ورضاك ومطلبي إلى حضرة النبي المصطفى. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. سمعنا ربنا الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. سمعنا ربنا الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Taqabbal lana bihi jami'a hajjin wa ربنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اتقنا من النار وأجرنا من النار. صلى الله على سيدنا محمد. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. Kayaknya terakhir itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Syahadan. Qala al-musannif hasillah sunnat tahiyatul masjid dengan mengerjakan sembahyang fardu atau sembahyang sunat 2 rakaat atau lebih. Artinya orang ini kada sawar lagi tahiyatul masjid. Nah, jadinya sembahyang fardu sudah termasuk tahiyatul masjid. Nah, cuma menyesampat sembahyang sunat tahiyatul masjid. Karena sabda Nabi SAW, "Idza dakhala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalliya rak'atain." Artinya apabila masuk seseorang daripada kamu ke dalam masjid, maka janganlah duduk ia hingga disembahyakannya 2 rakaat. Riwayat Bukhari dan Muslim. Maka hasillah tahiyatul masjid dengan mengerjakan sembahyang 2 rakaat. Namanya orang bang, manyunat orang. Jadi langsungnya ini manyunat sembahyang zuhur namanya. Pasarahatan orang bang sudah masuk. Nah ini kan dapat lagi sama tahiyatul masjid. Sunat zuhur sudah mahangkum bahasa kita tahiyatul masjid. Dan jika tiada diniatkan tahiyatul masjid serta sembahyang itu sekalipun, kita sembahyang sunat zuhur aja, nah tak masuk sudah. Cuma bagusnya bila ada waktu sembahyang tahiyatul masjid, yakni pada pihak gugur tuntut pada mengerjakan tahiyatul masjid. Nah, jadi ada lagi dituntut serta hilang makruh meninggalkan dia. Jadi kita ini udah masuk masjid kayak pian-pian nih, bagusnya tahiyatul masjid. Bila ada ya baca tasbih tadi. Ya pian kan sunat tahiyatul masjid. Nih bawa kaos batis, kaos tangan mamanya. Nah hawain. Bawa pupur nih. Enggak ada bawa pupur anu nih. Apa kamu sedikit dahinya tinggal kan karena yang bahasa bahasa masjid hanya dipupuri bahasa. Jangan dikanai pahadangan tahiyatul masjid. Jadi sebelum ulun datang sudah sudah bebingking. Adapun pada pihak menghasilkan pahala tahiyatul masjid, maka tak dapat tiada daripada berniat tahiyatul masjid. Cuma tuntutan tadi gugur dah. Serta sembahyang yang tersebut itu. Dan tiada mengapa meniatkan tahiyatul masjid serta yang demikian itu, karena bahwasanya tahiyatul masjid itu sunat yang tiada maksud. Nah, bagi dirinya bersalahan meniatkan sunat yang dimaksud bagi dirinya serta seumpamanya atau serta fardu, maka yaitu tiada sah. Nah, jadi sembahyang fardu niatnya tahiyatul masjid sambil juga ada sah. Cuma tetap sembahyang fardu, cuma artinya sudah tamasuk tahiyatul masjid, cuma bukan diniatakan atau masjidnya. Nah, kalau pada sembahyang zuhur maksudnya kada pas masuk
niatnya ya tahiyatul salah. Jadi sembahyang zuhur tetap jangan berniat tahiyatul masjid, cuma sudah takurung sudah apa takurung tak buat aja kan. Iya. Jangan yang itu. Diketahui bahwasanya tahiyatul masjid tiada hasil ya dengan serakaat sembahyang dan sembahyang jenazah wajah dan sujud tilawah wajah dan sujud syukur dan berulang-ulang tahiyatul masjid sebab berulang-ulang masuk ke dalam masjid. Jadi 10 kali keluar 10 kali aja, cuma mau keluar sekadar buang hingus saja kada lupa imbah membawa apa karena berudah kadalam ada pangane misalnya keluar tuh kira-kira kena tanah lawas sedikit angin dahulu karena masuk sembahyang pulang cuma kita ini kan sudah sekali itu biasanya kada lagi sekolah lagi. Dan gugur sunat tahiyatul masjid dengan menyahajak duduk. Sing haja duduk, lain kada ingat lah. Duduk kolir tadi mana? Duduk berarti parah ini terus baca tasbih lagi. Dan jika duduk karena mengambil wudhu sekalipun. Dalam masjid kita ada pewuduan. Tadi pinggir nang. Ini tahiyatul masjid tuh di luar situ nih sahaja nih diambilnya nih. Karena masuk masjid sudah rupanya ada pauduan parak pinggir tuh sambil duduk santai. Nah ada lagi talawasi sudah. Demikian lagi ukur sunat tahiyatul masjid dengan lama duduk sebab lupa. Imbah kada ingat langsung tuh kada bapaknya kada ingat awas dudukan atau jahil tetapi tiada gugur sunatnya jika duduk ia dengan lupanya atau jahil serta tiada lama masanya kada lawas. Misalnya ya kada lawas tuh anggapan kita aja kira-kira kada lawas tuh berapa menit mun dianggap lawas itu jari kam tadi jar berarti kada ngono lagi tapi hanya raja jar berarti masih sunat. Demikian lagi tiada gugur sunatnya dengan berdiri dan jika lama masanya sekalipun. Dan berdiri. Nah, ini duduk bang tadi berdiri. Masalah jika masuk orang yang dahaga jika kita haus ke dalam masjid tiadalah luput daripada tahiyatul masjid. Nah, ini walaupun orang haus dengan duduk minum air. Jadinya haus minum dulu. Nambah minum hanya tahiyatul masjid. Karena uzur, yakni karena memeliharakan daripada makruh minum air berdiri. Nah, jadinya minum berduduk satu mat. Nambah minum berdiri sembahyang dalam masjid. Dan makruh serta sembahyang serta dahaga. Jadi munnya haus sembahyang kada minum dulu makruh karena kenapa tuh? Bisa kada husuk. Jadi bila haus tuh minum aja dulu. Kayak kita aja kan, bila lapar makan dulu. Hanya sembahyang supaya jangan mengganggu pikiran kita dalam sembahyang. Demikian lagi tiada gugur sunatnya dengan sembahyang berduduk kemudian daripada takbiratul ihram berdiri. Nah, jadi umpamanya tuh tiada gugur sunatnya dengan sembahyang berduduk kemudian daripada takbiratul ihram. Jadinya ini duduk Allah Akbar sekalinya umpamanya belum tahiyatul masjid. Nah boleh aja ya berdiri biasa. Ada yang sunat. Syahdan makruh meninggalkan tahiyatul masjid dengan tiada uzur. Nah, jadi bagusnya maka apabila masuk seorang ke dalam masjid maka didapatinya sembahyang fardu hampir didirikan sekira-kira jika dikerjakannya sembahyang tahiyatul masjid niscaya luputlah atasnya fadilat takbiratul ihram serta imam. Janganlah dikerjakannya
tahiyatul masjid. Hendaklah ia berdiri menanti sembahyang fardu itu, karena jika dikerjakannya tahiyatul masjid atau duduk ia pada ketika itu niscaya makruh yang demikian itu. Nah, jadi orang sembahyang fardu atau saya lagi langsung aja 4. Dan jika tiada luput fadilat takbiratul ihram serta imam dengan mengerjakan sembahyang tahiyatul masjid, maka tiadalah makruh sembahyang tahiyatul masjid ketika itu, hanya sunat juga. Tapi biasanya kita tinggal bang, karena 2 rakaat itu lumayan lawas juga. Nah, menurut orang sudah pindah kamar tuh ada salah lagi tahiyatul masjid, nah, langsung aja lagi 4. Dan demikian lagi makruh sembahyang tahiyatul masjid bagi khatib yang masuk ke dalam masjid padahal sudah waktu khutbah. Nah, jadi waktunya sudah parak benar dah khatibnya naik. Jadi jangan lagi enak pas tuntung orang masyira timbul khatib masih sembahyang dalam masjid, paling awan orang enak. Nah, khatib masih sembahyang. Nah, tapi ini ya lalakian bang, ini khatibnya. Dan makruh masuk ke dalam masjid dengan tiada wudu. Nah, dalam masjid ini ada wudu makruh. Nah, dari karena duduk di dalamnya. Dalam masjid ini ada wudu nih makruh aja bang. Dan disunatkan bagi orang yang masuk ke dalam masjid dengan tiada wudu atau baginya wudu, tetap tiada dapat ia mengerjakan sembahyang tahiyatul masjid. Nah, betul. Ya tadi bacaan tadi bang nih. Karena suatu pekerjaan bahwa membaca, jadi sunat membaca 4 kali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nah, ya tadi nih. Namanya kita masuk masjid aur benar menyempurnakan mic umpamanya lah. Contohnya nih, iya tadi. Nah, jadi baca ayat tadi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tersebut dalam Ihya Ulumuddin bahwa yang demikian itu menyamai sembahyang 2 rakaat. Nah, bahwasanya inilah at-thayyibatul baqiyatus shalihat. Itu penafsiran al-baqiyatus shalihat. Sekalinya subhanallah itu tadi. Nah, jadi bagus banget jadi amalkan nih di samping nih kegantian tahiyatul masjid. Bagus juga itu diamalkan hari-hari tasbih ini. Itu paling lengkap sudah. Jadi orang tasbih, tahmid, tahlil, takbir, ya tak. Tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, tahlil la ilaha illallah, takbir Allahu akbar. Ini lengkap. Tambah hauqalah dari la haula wala quwwata illa billah. Nah, ditambahi ada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Ada lagi. Tambahin salah. Tambahin lagi. Nah. Dan ialah sembahyang sekalian hayawan. Nah, jadi bubuhan hayawan, binatang-binatang sembahyangnya ya tasbih. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Bertasbih apa yang di langit dan di bumi. Sembahyangnya itu ya tasbih. Tasbih lalak ya. Lalak bertasbih. Kita masuk guntur. Guntur aja Pak. Kilat tuh nah. Yusabbihur ra'du bihamdi dalam Quran. Kilat bertasbih. Wal malaikatu min malaikat takutan. Hanya malaikat lawan patir takutan ya. Kalau bina timbaknya. Karena kalau kita manusia banyak mati sudah timbak patirnya. Ulun tuh ada bisi batu paninggiran mintoha kayak kaleng kayak gini loh.
Di sini batu patir ya tahu. Kada tahu juga. Ini batu patir. Simpanin aja sih cuma simpannya cuma kada tahu fadilatnya sagan apa. Kan simpannya di sini batu patir aja. Kayak ini Bang. Ada di rumah kok. Cuma kada tahu wasiatnya sagan apa. Ini kada soalnya. Wajar sidin tahu di mana sih boleh itu kada tahu. Nah, jadi tasbihnya tuh ya tadi subah. Bertasbih bukan nang tumbuh-tumbuhan binatang. Lain pada manusia tuh ya, lain pada malaikat. Ini tasbih betul. Dan demikian lagi sunat pula rawatib yang tiada muakkad, yaitu yang dinamai rawatib yang zaidah, yaitu 12 rakaat. Nah, jadi sunat dia gak ada muakkad. Kayak zuhur tuh 2 tambahi 2 lagi 4. 2 rakaat dahulu daripada zuhur. Nah, sebelum zuhur atau Jumat. Nah, dan 2 rakaat kemudian daripada zuhur. Dan 4 rakaat dahulu daripada asar. Asar ini kada datang imbahnya. Sebelumnya aja asar 4 rakaat. Dan 2 rakaat dahulu daripada maghrib, menyunat maghrib. Ya paling langgar itu ada nang menyunat maghrib. Sebelumnya ada nang langsung kamat. Kalau di wadah kami itu langsung kamat. Mulai mana Haji Hamdan dari sini. Milih Mbah Bang itu kamat lagi. Jadi orang kada wani mah hendak masembah yang sunat ini. Dan 2 rakaat dahulu daripada Isya. Maka sekalian rawatib yang tiada muakkad itu terkemudian fadilatnya daripada tarawih, hanya tahar tarawih. Dan 2 rakaat tawaf dan ihram, seperti yang disebutkan oleh Ibnul Muqri di dalam matan Irsyad. Bersalahan yang diiktimadkan oleh Syekh Zayadi, katanya sekalian ratib atas itlaq, yakni sama ada ia muakkad atau tiada muakkad terabdal daripada tarawih. Artinya sembahyang sunat rawatib itu terabdal daripada tarawih yang muakkad kan. Ada maksudnya yang tambahannya tadi nih. Demikian lagi sunat sembahyang 2 rakaat tatkala keluar daripada tempatnya karena pergi-pergian. Jadi sunat musafir. Nah, biasanya orang netak kagawe hendak ke Makkah, biasanya hendak umrah. Namun tolak ke Palengka mah ada. Padahal samanya pada anak musafir juga. Cuma ke Makkah tuh biasanya beribadat bang nih. Kalau ke Palengka anak berumah aja. Padahal sama aja musafir. Anak keluar pada rumah sunat sembahyang. Atau tiada. Dan sunat mengerjakan dia di dalam rumah. Jadi sunatnya di dalam rumah. Dan dibaca pada rakaat yang pertama kemudian daripada surah Al-Kafirun. Kayak ini bang sudah Kafirun harus. Dan rakaat yang kedua surah Ikhlas. Jadi itu paham. Jadi 2 ini harus hafal nah ayatnya. Jadi kalau Al-Kafirun saban hari baca 4 kali sama sabigi Quran. Ikhlas 3 kali sama sabigi Quran. Jadi kedua ini baca. Demikian lagi sunat sembahyang 2 rakaat tatkala datang daripada pergi-pergian. Nah, jadi orang berhaji itu bagusnya imbah datang tuh langsung ke langgar dulu. Sembahyang datang. Hanyar anak kubur namanya nih. Hanyar kayak ke rumah nih umpama. Ada kita nih biasanya langsung ke kuburan. Ada sembahyang. Ya, ngalih panglih mau sembahyang tuh karena orang menghadangi sudah. Itu bang, kalau warga nih menghadangi sudah nabano nih salaman macam. Itu nah, misalnya nang umrah nabi ini tak tinggal nang laki nang umrah, nang sebentar sudah beberapa hari. Itu bang.
atau anak halus semuanya alasan sudah. Jadi kada tak pikir lagi anak sembahyang. Tatkala datang pergi pada pergian. Nah, jadi datang di mana kah? Nah. Dan sunat mengerjakan dia di dalam masjid kan tadi Pak. Jadi bila datang tuh ke masjid kalau sembahyang. Sebelum masuk kepada tempatnya, ke rumahnya. Kita ini jarang tadi ya tadi Bang kalau warga tuh sudah menghadangi macam-macam ini amatori kalau warga tuh harus kayak ini harus kayak ini. Nah. Demikian lagi sunat sembahyang 2 rakaat kemudian daripada bang. Nah. Dan 2 rakaat kemudian daripada naik matahari. Nah, sunat zawal. Apa isyraq? Segala ya ada duha. Dan 2 rakaat bagi mempelai laki-laki. Rupanya ini yang jarang hendak kawin sembahyang dulu. Nah. Dan perempuan tatkala akan berhimpun keduanya. Ini sembahyang dulu. Ini imbah Bang sudah berkawinan malam pertama. Masalah. Nah ini mana kada mandi, mana kada berwudu, kayak apa ini? Kada tahan lagi Jerman. Nah ini, jadi bagusnya nih. Nah ini perlu dipadahi nih anak buah nih lah. Nah ini padahkan halaman berapa nih 16 nah. 2 rakaat bagi mempelai laki-laki. Tatkala akan berhimpun. Nah, jadi yang pertama suruh mandi. Nah, itu dulu mandi. Anyar berwudu. Anyar sembahyangan. Imaman ka. Anyar pandiran hari. Nah, ini mungkin jarang nih. Nah. Makanya orang kawin boleh kada berjamaah selama 7 hari kah? Uzur juga. Ya paham aja tuh. Artinya Allah Ta'ala paham aja nih rahatan nih. Ayah uzur berjamaah lah. Tapi bagi orang namanya sembahyang, dalam anak abadi aja teruslah. Cuma dalam agama dibolehkan. Orang mengerti mana aja siapa yang ada bangsol-bangsol, ini rahatannya kada apa-apa. Nah, ada keringanan lah bisa kita. Nah, namanya zafaf malam panganten. Jadi kan kada dilarang. Nah ini jarang terjadi. Nah ini paksa dipadahkan lawan anak lawan cucu ya lagi pian sudah kalau kecuali kawin kedua. Rupanya banyak sembahyang nih. Demikian lagi sunat sembahyang 4 rakaat kemudian daripada gelincir matahari. Ya ini jarang digunakan ulama nambahnya tuh ya imbas sembahyang zuhur tuh bang dah gelincir matahari zuhur dinamai keduanya tatkala akaba gelincir matahari yang dinamai sunat zawal. Nah, tapi ulama tadi ya gelincir tadi imbah bang zuhur tadi bang sudah. Dan telah terdahulu bahasanya zawal itu pada fadilat kemudian daripada sunat wudu. Kemudian daripada sunat wudu dan dahulu daripada sunat mutlak. Nah, jarang bang. Kalau sunat mutlak ini kan ada waktu bang. Ya kecuali imbah asar nanti imbah subuh. Iya. Dan 2 rakaat tatkala keluar daripada hamam. Kan ada juga hamam apa artinya? Iya. Tapi ini sunat mutlak aja bang. Dan 2 rakaat tatkala masuk kepada sesuatu bumi yang tiada jiwa pun. Nah, yang tiada seorang jiwa pun. Kita ini misalnya datang ke mana? Nah, di situ kan ada orang di hutan tuh. Sunat kita sembahyang. Nah, apa? Menyembah Allah Ta'ala. Di situ kan ada sunat kita sembahyang. Ada sunat mutlak tadi Pak.
di dalamnya, seperti negeri kafir umpamanya. Nah, misalnya kita ke Palangka, pas tadi yang di padang orang Dayak umpamanya. Nah, kita datang tuh sunat sembahyang. Dan 2 rakaat apabila lalu pada bumi yang belum pernah dijalaninya. Uga jangan kok kasih ini sunat sembahyang. Kira-kira pian to kan? Ya mun pian kira jauh-jauh pang panjalan Palampayang, Jawa tuh nih. Cuma ka Kaludan nya kada suah kok. Maraknya kada tahu suah di Kaludan. Kaltim ya Kaludan Timur nah di sini. Tadi hulu ke Palestina sana, ke Kaludan kada suah. Ya ulun tuh waktu ceramah nih nah bulan Maulid nih parak sudah nih. Ya kada suah kampung tuh ngarannya aneh-aneh karena kada suah masuk kan bahaya. Ada parak aja kayak Sungai Turak nih. Panawakan ya, jur anehnya kampung ini Panawakan. Rupanya kata juga tahu kayaknya. Tanya jadi aneh-aneh sih. Jadi tatamu kan padahal ada suara lu masa kali kita. Nah, jadi banyak masih kampung tuh nang kita tuh kada suara hayau. Dan 2 rakaat pada yang pergi-pergian tatkala berhenti pada tiap-tiap perhentian sunat. Misalnya kita ke Banjar namanya sungai yang sunat. Rahatan makanan tuh apa ngarannya? Nah, di mana di rantau nih. Nah, singgah pulang. Umpamanya nih jauh-jauh nih. Nah, singgah terus sunat sembahyang. Dan 2 rakaat tatkala taubat daripada dosa, ya sembahyang tobat. Tobat. Dan jikalau dosa kecil sekalipun. Nah, ini bagus saya saban malam. Yang tobatnya. Demikian lagi sunat sembahyang istikharah 2 rakaat. Inilah lapas niatnya usalli sunatul istikharati raka'ataini lillahi ta'ala. Artinya sembahyangkan sunat istikharah 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Maka dibacanya pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah surah Al-Kafirun. Nah, nyaman ya. Dan pada rakaat yang kedua surah Ikhlas. Nah, arti istikharah itu menuntut pilih kebaikan. Jadi yang disuruh itu kebaikan, bukan milih kejahatan. Kepada Allah Ta'ala pada sesuatu yang dikehendaki memperbuat dia. Maka jika ada sesuatu yang dikehendaki memperbuat dia itu taat seperti pergi haji, maka hendaklah ia istikharah pada menentukan waktunya. Nah, tiada pada berdiri haji, dan hasillah sembahyang istikharah itu dengan barang sembahyang yang lainnya seperti hukum sembahyang tahiyatul masjid. Nah, jadi apakah? Misalnya pian hendak umrah kira-kira tahun ini kah hendak tahun kaina kah? Nah, sembahyang istikharah. Nah, misalnya apakah ada hajat bingung pian nih istikharah. Minta pilihan lawan Tuhan. Dan jika sukar atasnya istikharah dengan sembahyang, maka hendaklah istikharah dengan doa. Doa barang. Ya Allah, seandainya nangku pilih nih nah baik, maka berkatilah. Lamun nangku pilih nih ternyata kada baik, jauhkan aku. Nah, istikharah. Sama nih karena kita milih pemimpin nih. Menurut hamba ini pang cuma seandainya ulun itu salah, nah itu jauhkan daripada kejahatan itu. Jadi karena kita kada salah lagi. Ya, karena itu pilihan. Masalah manang kah kalah itu urusan Allah Ta'ala. Gak ada masalah, yang penting pilihan kita tuh ini. Nah, istikharah kita. Artinya menyerahkan lawan Allah Ta'ala. Di perkara-perkara kebaikan. Menang kada baik jangan istikharah. Misalnya duit. Misalnya ini hendak diapain nih? Bawa permainan kah? Bawa nukar jenit ya.
Ada salah lagi istihara. Sama pada kata baik. Haram ini kayak maling, bismillah, yang juntan. Nah, ada baik. Nah ini ibu-ibu belum di syuting aja nih mbak ini. Kira-kira nih 10 menit lagi, 5 menit lagi. Syahdan apabila ia memberi salam maka hendaklah dibaca doa istihara ini. Allahumma, jadi mbah salam, Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika. Artinya apa? Ya Allah, aku minta pilihakanlah kepadamu dengan pengetahuanmu. Ilmu tadinya pengetahuan Tuhan. Ini kita kan kada tahu baikkah kada kayaknya. Wa astaqdiruka, dan aku minta takdirkan, tentukan, bi kudratika, dengan kudratmu. Wa as'aluka, dan aku minta kepadamu, min fadlikal azimi, daripada karuniamu yang besar. Fa innaka taqdiru, sesungguhnya engkau maha kuasa, wala aqdiru, dan hamba tidak mampu. Wa ta'lamu, dan engkau maha tahu, wala a'lamu, dan hamba tidak tahu. Wa anta allamul ghuyub, engkau maha mengetahui segala yang gaib-gaib. Allahumma in kunta, seandainya engkau, ta'lamu, mengetahui, anna hadzal amra, bahwa perkara ini, urusan ini, khairun li, baik bagiku, fi dini, pada agama, wa ma'asyi, dan kehidupanku, wa akibatu amri, dan akibat perkaraku, wa ajil amri, maka segerakanlah perkara itu, wa ajilahu, dan lambatkan amri, wa ajil amri, dan segera pada urusanku, baik nang segera, wa ajili, ataupun yang lambat. Jadi urusannya baik lambat ataupun cepat. Pak durhuli, takdir kan, qadara yaqdiru, faqdirhu, maka takdirkanlah, tentukanlah, li bagiku, wa yassirhu, dan mudahkan, li bagiku, summa barik li, dan kemudian berikan berkat fihi. Nah artinya menurut engkau ini baik, tentukan yang baik pada agama, pada kehidupan, dan segala perkara-perkara nang cepat maupun nang lambat. Kemudian wa in kunta ta'lamu, seandainya engkau tahu, anna hadzal amra, ini perkara, syarrun li, jahat bagiku, fi dini, pada agama, wa masyi, kehidupanku, wa akibati amri, akibat urusanku, wa ajlihi, nang cepat, wa ajlihi, dan nang lambat, fasrif, jauhkan, anni, daripadaku. Ini bilanya baik berkati, bilanya jahat jauhkan. Wasrifni anhu, dan jauhkan aku daripadanya. Waqdirli, dan takdirkan bagiku, al khaira, kebaikan, haitsu kana, summa rada anni, kemudian ridai aku. Jadi berikan kebaikan sebagaimana mestinya bahasa kita, kemudian ridakanlah aku dengan dia. Artinya rida, menerima takdir itu. Ini istihara, jadi menyerahkan perkara-perkara sesuatu kepada Tuhan, termasuk urusan dunia, banyak dapat ajak ke rumah, umpamanya tahan nukar motor kah, bulan ini kah, atau tahun kaina kan nukar motor. Duitnya ada sudah, duitnya ada sudah, cuma menghadang apa, minta lawan Tuhan. Mana baiknya bawa motor atau kada? Iya juga, duitnya ada, cuma anak bawa motor kan anak ada. Mun bawa motor jalannya kipit, kada kamu buat motor namanya, kada bawa motor ngalih pulang tolak. Nah jadi bisa aja istihara. Jadi banyak istihara nih, supaya kita nih tenang dalam pilihan. Jadi bila sudah kita, hati kita nang ini, karena sudah sembahyang toh, berarti itu adalah pilihan Tuhan. Nah mungkin hingga di sini dulu lah ibu-ibu lah. Nah jadi kamera supaya dipusing kita ayat.
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid din wa aftah lana fathan fil jannah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbil firli wa lil mu'minina wal mu'minat. Rabbil firli